Om Swastiastu. Baik. Nah, selamat malam, semeton Bali Misteri Channel. Malam ini kembali tim Bali Misteri Channel melakukan bincang-bincang misteri. Nah, kali ini tamu kita Jero Kadek Su. Nah, beliau ini sedikit tiang perkenalkan. Beliau menurut informasi di masyarakat itu sering melihat atau mengalami kejadian-kejadian aneh terkait dengan dunia gaib. Nah, untuk itu kami tim Bali Misteri Channel akan sedikit mengorek keterangan atau cerita-cerita dari Jero Kadek Su terkait dengan mungkin kejadian-kejadian gaib atau di luar nalar yang pernah dialami. Oke, durus, Jero. Oke. Ya, nah, begini. Inggih, tan lali titiang ngwerdiang atur antuk nguncarang panganjali umat, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Titiang mawasta Kadek Sukarsa, saking Desa Rengdikit, Banjar Dinas Rawa. Titiang jagi pacang menyampaikan pengalaman dan penemuan titiang di luar nalar pemikiran tiang di sewilayah Desa Rengdikit di Setra Dalem Rangda. Ané pertama kaki jeroné Rangda waktu itu, Rangda waktunya itu kira-kira jam berapa tuh waktu itu? Sekitar jam 12 siang, ke tetujon tiang wantah ngarit padang ring tengah setra. Nah, itu tujuannya cari rumput ya untuk pakan ternak ya, sapi ya. Nggih. Jadi tepat jam 12. Jam 12 siang. Ya. Artinya tujuannya untuk ke hal-hal lain itu kan nggak ada ya, itu ya. Tidak ada sama sekali. Tujuannya mencari rumput untuk pakai pakan ternak sapi. Pakan ternak sapi. Nah, terus lanjut dulu. Di perjalanan titiang lunga sampun ngarit ring wilayah wewidangan Setra Pura Dalem Rangda. Titiang tengkejut manah titiang nyingakin Raka Rayan Ida mangadeg manyengker geni ring pura dalemipun mataring api, mapralingga geni, mapanyingakan api, taler ring cokor tanganipun manados pura dalem nika maraga geni. Berarti itu waktu itu beliau sudah sempat ngarit, belum? Sampun, sampun ngarit. Ngarit. Nggih, nah, pas tiang nyongkok marep kangin. Nah, berarti pas jongkok menghadap ke timur, nggih. Itu memang langsung wujud beliaunya di situ. Langsung wujud nyata di hadapan tiang, di luar pemikiran, nalar pemikiran tiang, beliau hadir menampakkan diri, memberikan tiang penglihatan berwujud nyata api di seareal pura dalem nika, semua berkurung dengan api, tidak ada pura dalem nika sama sekali. Berarti sebelum, apa namanya, diperlihatkan sosok seperti itu, ada tanda-tanda atau perasaan bagaimana mungkin dunia pada saat ngarit? Nah, biasanya kan ada aja tanda-tandanya. Tiang langsung kemanten ngarit tiang ring Setra Dalem Rangda punika, kewanten tiang mawinang tan uning ring sajeroning pamargi waktu nika galah sandikala jam 12 nika, beliaunya kemunculan itu tiang merasa terkejut karena mau lari ke mana tidak bisa, Ya. Mau tiang berjalan tidak berani karena beliau mewujud, menampakkan diri dengan meraka rai buta sungsang, meraga geni, bertaring api, bercokor api, berkuku api, berambut api, semuanya api. Seareal Pura Dalem Rangda nika tidak kelihatan sama sekali, semuanya berwujud api. Berarti sosok yang, apa namanya, yang jero lihat pada saat itu, sosok mungkin kalau di Bali dan umumnya itu memang areal di Pura Dalem itu buta sungsang ya. Iya. Buta sungsang. Jadi kepalanya di bawah, kepalanya di bawah, kakinya di atas. Iya. Itu semuanya api. Api ya. Iya, berwujud api. Berwujud api. Tapi wujud apinya itu jelas kelihatan, artinya wajah, taring. Jelas, jelas sampai rambutnya. Sampai rambut, cokor, penyingakan, tangan, kuku, taring, semuanya api. Bahkan tiang tidak berani sama sekali untuk mundur, tidak berani, lari tidak berani, tidak bisa. Istilahnya yén kadi di Bali tiang maosang kebebelan tiang. Kebebelan. Nggih, nyingakin raka rain Ida mengadeg di tatkalaning galah sandikala jam 12 siang niki. Kali tepet. Nggih, kali tepet niki. Bali jam 12 siang itu kali tepet. Ya, kali tepet. Nah, pada saat melihat sosoknya itu, kebebelan atau dalam bahasa Indonesia itu tidak bisa berbuat apa-apa lah karena Iya. Terkejut, takut. Takut. Nah, terkejut seperti itu. Nah, itu sempat mungkin sosok itu berinteraksi dengan jero, dengan mungkin berkomunikasi atau apa? Nika sugra pikulun titiang matur pang ten titiang kenen cakrabawa, ten keneng titiang raja pinulah ngraosang ipun punika. Nika karena di luar nalar pemikiran tiang, tiang sempat di hati berbicara sedikit nawegang pikulun Ratu Betara sane malinggih ring Dalem Kahyangan iriki, yening wenten yen pakaryan pacadinan manusa sakti, mangda ledang Ibu Pertiwi nunas titiang pamargi karahayuan titiang iriki, nunas padang titiang iriki tetujon titiang. Kadi asapunika dalam hati tiang untuk menyampaikan pesan. Nah, terus? Terus beliaunya bilang di dalam hati dengan kata batin, "Mangkin sampun cening mangda uning kasujatian irane. Sira sane ngemit ngamong dalem puniki, mangkin ampun cingakin pamurtian irane." Ya. Mungkin kalau di bahasa Indonesia kan, sekarang, nah, sekaranglah waktunya kamu aku menampakkan diri. Harus tahu saya menampakkan diri dengan sosoknya yang begitu, bahwasanya itu adalah yang ngamongin atau yang ada yang menempati, yang menempati di Pura Dalem. Pura Dalem Desa Adat Bali. Nah, setelah mungkin mengatakan seperti itu, sosok itu, sosok itu kembali, api itu mengecil dari atas, terus pulangnya maring linggihne kembali api nika ke geni ke tengahing dalem. Ke tengah. Ke tengahing ke pura dalem. Nggih. Pura dalem. Nggih, api penyengker yang semuanya dulu wujudnya ada api itu, pura dalem itu menjadi api, pulang kembali ke areal dalem, ke kejeroan dalem, linggih kembali. Jadi setelah menampakkan diri dan kemudian menyampaikan bahwasanya beliau adalah berada di tempat itu, nah, terus kemudian dia kembali ya, kembali, kembali. Dari atas kembali dia, apinya sedikit mengecil, kemudian kembali ke pura dalem. Maring linggih. Nah, terus setelah kejadian itu, apa mungkin jero dikasih atau diperlihatkan mungkin sesuatu, sosok itu menuju ke mana lagi atau bagaimana? Kadi sapuniki panggih cingakin titiang, Apiné nika yéning sampun san kamarginé ka dalem, setelah nika maring linggih mangadeg geniné nika munggah ka ambara. Naik dia. Naik ke atas. Naik, di nggih. Langitnya. Terus berwujud mapuspata, bertaring api, maketu api, malayah api, cokor kari api, tapi terus ngambara Ida mengecil sampai hilang. Sampai hilang. Nggih. Terus mungkin sempat cerita ini, apa namanya, dengar-dengar, ada hubungannya atau kaitannya dengan pura yang ada di Dalem Ped. Dalem Ped, ya, Dalem Ped. Nah, bagaimana ceritanya itu? Apakah mungkin pada saat itu langsung diperlihatkan jeronya atau mungkin lewat mimpi? Waktu di habis tiang usan nyabit, tiang pulang karena ketakutan. Mantuk titiang saking Pura Dalem Desa Rangdu nika tiang pulang setelah malam hari. Sekian waktu menunggu hari, di waktu pada hari paselatan, ngenuju rahina Tumpek Wayang, Ida mangadeg maraka rai ring bainginé ipun. Nggih. Nah, itu lewat mimpi atau bagaimana? Waktu nika tiang posisi tidur sambil usan tidur, usan sembahyang, terus tiang tidur, terus ngastiti bakti. Panggih tiang nyingakin dumun ring wenginé ring payogan delod Désa Dalem Rangdu ring dangin margi, irika wénten juga baingin di padukuhan nika ketemu awal pertama. Wusan nika sinar nika muncul di Pura Dalem Rangdu, mangadeg Ida maraka rai rambut panjang. Tur maning rahinané pas paselatan nika, titiang nyingakin Ida ngambara saking pertiwi, ngambara Ida makeber ka langité. Menék dados endian. Dados endian. Nggih, wusan nika tuun Ida pamarginé ka Labuan Aji. Labuan Aji. Yén petirtané ring Labuan Aji nika ngusah tirtané di tengah segarané. Ya. Pamargin Ida di tengah segarané nika tan basah, tan belus Ida mamargi. Taler pamargin Ida tembusipun ka Dalem Ped, ring sisin segarané, irika wénten kadi telabah cenik mamargi ka tengahing gua irika. Kéwanten titiang ten uning ring parahyangan Ida secara titiang sekala ten polih titiang nangkil, memang tiang tidak tahu nika ketemu di niskala di wengi. Maka cihnané Ida nyinahang ring anggan Ida mangadeg kembali Ida. Setelah nyampe ring pesisi Dalem Ped, kembali berwujud raksasa, mamargi nuju ka goané nika. Goané. Nggih. Berarti dapat disimpulkan atau mungkin dibahas misalkan. Nah, pada saat itu, nah, setelah mungkin kejadian, apa namanya, diperlihatkan sosok gaib seperti itu. Nah, kemudian pada saat hari seselatan ya, nggih, sebelum hari Tumpek Wayang, sebelum ya. Tumpek Wayang. Nah, itu kalau mungkin kita di Bali itu hari seselatan itu mungkin hari yang dikeramatkan atau, nggih, disakralkan. Sakralkan. Jadi pada saat itu posisinya jeronya habis sembahyang, nggih, habis sembahyang. Tidur, mau posisi tidur, mau ya, tidur. Mau tidur, tadi kondisinya antara sadar dan tidak berarti itu. Tidak, ya, nggih. Nah, di situlah diperlihatkan dari payogan ya, nggih, pohon dari payogan, pohon baingin, terus ke areal Setra Dalem Rangdu. Nah, itu berwujud, oh, berwujud, diam, gitu. Berwujud raksasa dulu, raksasa dulu. Besar. Terus naik ke atas, naik ke atas, ke langit, baru berwujud api. Berwujud api. Api sinar. Terus tedun Ida ke Labuan Aji. Ke Labuan Aji. Nggih, jadi Labuan Aji di wénten air pusaran. Pada saat turun ke sana itu berarti air itu ada, iya, ada pusaran. Ada pusarannya. Pusaran. Pusaran air. Turun beliau memasuki terowong jalur segara. Jalur segara. Nggih, sampai ke Dalem Ped. Sampai di sana di pesisir pantai Dalem Ped lah. Pantai Dalem Ped, maka cihnan Ida kembali dari wujud sinar meraka rai mengadeg seperti raksasa. Raksasa. Nggih. Kemudian ada jalan air. Jalan air kecil menuju goa. Menuju goa. Iya. Nah, mungkin setelah, apa namanya, diperlihatkan melalui kondisi antara sadar dan tidak sadar seperti itu. Kan ini ada rangkaiannya atau kaitannya ya. Ya. Dari awal ketemu di sana sosok itu, kemudian diperlihatkan lagi ada hubungannya dengan yang ada di Dalem Ped seperti itu. Nah, semenjak kejadian itu, justru apa namanya, sering mungkin diperlihatkan atau komunikasi dengan Waktu nika titiang lantur paginya tiang maburuh ke Desa Ulun Danu ke Gobleg, pamargin tiang. Saking irika Ida makeh cihna ring tengahing danu. Nggih. Irika wénten tengah danu nika pusaran air. Pamargin Ida, yéning jagi pacang saking danune punika mamargi ke wilayah Dalem Ped nika, cuman tiga langkah sampun wénten irika ring Dalem Ped. Tiga langkah. Tiga langkah dari Ulun Danu, Desa Gobleg. Irika titiang panggih pamargin Ida, pangandikan Ida, pamargin Ida kadi sapuniki, yéning Ida ritatkala nyinarin ring manusa damuh makasami ring Desa Dalem Ped, Desa Gobleg nika, mangda sida manangkil ke Dalem Ped. Ritatkalaning puja wali, yéning sampun usan puja wali ring parhyangan ring Dalem Ped, Ida nyinahang pamargi malih ke Ulun Danu mangda sané damuhe ring Dalem Ped, mangda sida ke Ulun Danu penangkilan Ida kadi asapunika tetujon Ida, mangda saling tangkilin tetujon Ida umatne sané wénten ring seluruh sajebaging Bali. Nika tetujon-tetujon. Ya, mungkin lewat video Bali Misteri Channel ini, jadi melalui media ini mungkin, apa namanya, apa yang disampaikan oleh Ida kepada beliau tadi, apa, disebarluaskan melalui video ini. Jadi tujuannya beliau memperlihatkan seperti itu. Artinya kan yang di Ulun Danu, Danu apa namanya? Danu Tamblingan. Tamblingan ya. Ya. Itu masih ada kaitannya dengan Pura Dalem Ped seperti itu. Jadi seperti yang disampaikan dulunya tadi, itu mangda damuh dulu tinggal di sana atau masyarakat yang tinggal di sekitar sana atau mungkin yang mencari nafkah atau menghasilkan tanah di sana itu biar bisa tampil ke Dalem Ped. Baik, mungkin ceritanya akan semakin menarik nih kalau terus apanya dikupas. Nah, sekarang dulu Kadek Su. Nah, silakan ngopi dulu. Ngopi dulu, dulu. Iya. Santai dulu, sebentar lagi kita akan lanjut lagi, lanjut lagi ceritanya. Ya, sambil merokok dulu. Ini aja nih sambil. Mas yang kita. Mudah-mudahan dengan niki. Baik, semeton Bali Misteri Channel. Nah, kita lanjut lagi mengulik atau mengupas cerita daripada Jero Kadek Su. Tadi sedikit berbincang-bincang begitu dengan jeronya. Nah, kalau menurut saya pribadi, jadi sosok itu memperlihatkan dirinya kepada umatnya, mungkin dalam hal ini adalah Jero Kadek Su sendiri itu tidak, apa namanya, itu milih-milih dia begitu. Jadi mungkin Jero Kadek Siu ini dianggap cocok lah atau imannya kuat lah seperti itu. Jadi makanya beliau memperlihatkan diri sosoknya seperti itu sampai mungkin diperlihatkan sampai ke Dalem Ped seperti itu, berarti kan ada tujuan tertentu begitu. Jadi tujuannya mungkin tadi disampaikan oleh Jero Kadek Siu sendiri bahwasanya mangda umat itu tahu mungkin yang ada di wilayah Rangdu, wilayah apa namanya, di wilayah Danau Tamblingan seperti itu, agar ya kalau mungkin ada Labuan Aji mungkin itu kalau ada waktu dan sedikit rezeki nah bisa tangkil lah ke sana, ke Pura Dalem Ped seperti itu. Oke. Lanjut Jero, mungkin ceritanya. Nah, itu kan sedikit cerita dari pengalaman Jero sendiri ketemu dengan sosok gaib seperti itu. Nah, mungkin kita akan menggali lagi cerita-cerita lain, mungkin yang hal-hal yang gaib yang pernah ditemui mungkin, ya mungkin yang pernah Jero sampaikan pada saat mungkin ngalap cengkeh. Ngalap cengkeh. Oke, terus Jero. Inggih, titiang lanjut indik pamargin titiang duké rihin titiang dados buruh ngalap cengkeh ring Désa Pakraman Kekeran, ring Pak Komang Ata, titiang dumun irika dados buruh juru alap cengkeh. Titiang kautus ring Pura Dalem Kekeran irika ragané majeg cengkeh, titiang dados kautus juru alap, titiang irika maburuh ngalap ring sawewidangan ring dalem Pura Dalem Kekeran. Nah, artinya kebun cengkeh itu nggih, dekat dengan Pura Dalem. Pura Dalem. Sarauhing titiang mrika sering tiang pagi sembahyang memohon keselamatan, doa restu titiang sedereng titiang aktivitas kerja tiang metik cengkeh nika. Titiang durus sambil titiang ngasiti bakti sembahyang mengikuti karena tiang umat Hindu, jagi tiang tan lali titiang ngasiti bakti ring genah Ibu Pertiwi duaning titiang nunas saraning amerta manik taru titiang irika. Sareng titiang kurenan mawasta Iluh Pariasih nika kurenan titiang, titiang mawasta Kadek Sukarsa. Pagi tiang ngamarginin pakaryan irika ring samping Pura Dalem Désa Pakraman Kekeran nika. Titiang munggah irika metik cengkeh, ngalap cengkeh titiang irika sareng titiang kurenan, tur maning titiang lantur pamargi sampai jam 12 siang titiang ten turun saking banggul cengkeh nika tiang kari ngalap irika. Masih di atas pohon berarti ya? Masih di atas pohon. Terus titiang ketemu berwujud api di pangkung Désa Pakraman Kekeran nika, nangunin nampek ring anaké lingsir ring Désa Kekeran, ring sema Prajapati Kekeran nika, Désa Pakraman adat nika. Titiang irika sering ketemu api di seareal pangkung nika berbola api. Wujudnya bola api. Bola api mengelilingi seareal pangkung. Nggih. Terus titiang lanjut demi hari ke hari titiang lanjut titiang metik cengkeh irika. Titiang ketemu berwujud nenek. Jadi sosok Nggih, perempuan yang sosok perempuan, nggih, nggih. Nanging Nah, itu pakaiannya seperti apa, bisa digambarkan? Tidak, tidak, waktu nika tidak berpakaian. Tidak berpakaian. Nggih. Tidak berpakaian. Terus Ida mengadeg meraka rai, penyingakan api. Terus Ida merambut panjang nyapu jagat ring perayangan dalem punika. Berarti ininya tuh apa namanya, wajahnya api, api. Penyingakannya api, wajahnya bertaring panjang. Wajahnya bertaring. Panjang. Nah, itu rambutnya, rambutnya nyapu jagat sampai ke tanah. Sampai ke tanah. Ke tanah, ya. Nah, itu rambutnya itu hitam atau bagaimana? Hitam keputih-putihan. Hitam keputih-putihan. Hitam keputih-putihan. Terus tiang menyingakin karena tiang di atas sareng kurenan tiang ngalap cengkeh, mete, tiang tidak berani turun. Ya, tidak tiang berani turun. Terus sugra pikulun, Ida medue susu nganteg ke tanah. Nyonyon Ida. Oh, berarti, nganteg ke tanah. Nggih. Tapi apa namanya, payudara. Nggih, payudara. Sampai ke tanah. Tur maning rambutne nika ngebekin seareal Pura Dalem di tempat parhyangan Desa Pakraman Kekeran, titiang rika metik cengkeh, titiang kaget waktu hari nika. Nggih. Titiang tuun ten berani, tidak berani tiang tuun saking tempat metik cengkeh saking banggule nika, kurenan tiang sing titiang bani ngorahin. Krana yen ngorahin takut ulung nyanan uli punyan cengkehe. Nika sane titiang panggih ring sewilayah Desa Pakraman Adat Kekeran punika. Ring, berarti, ring Pura Dalem nika. Cuma diperlihatkan sosok seperti itu. Nggih. Nah, komunikasi secara batin mungkin dapat. Secara batin titiang tetujon Ida karena titiang ngasiti bakti, maburuh titiang ngalap cengkeh, Ida nyinahang ring anggan raka rain Ida, tetujon Ida nyelamatang titiang ring tetujon-tetujon jadmane sane tan patut, kayun-kayunipun sane tan patut, jagi pacang nyengkalain urip titiange, Ida sane nyarengang titiange rika. Ya. Nyelamatang ipun urip titiange rika. Ya, ya. Waktu titiang rika metik cengkeh ring, ya, jadi, wewidangan Desa Pakraman Adat Kekeran ring Pura Dalem nika. Jadi karena jeronya sama istrinya itu maburuh, itu metik cengkeh di sana dan kewajiban. Nah, memang seharusnya kita, apa namanya, selaku umat beragama itu kan, di mana mungkin kita melakukan aktivitas kerja, berarti kan kita harus mohon izin lah, ya, seperti yang minta keselamatan, ya. Ya. Aturan yang turun karangnya kan seperti itu. Ya. Nah, karena kewajiban dulu nih seperti itu, kita jalankan seperti itu. Artinya setelah itu mungkin diperlihatkan sosok seperti itu, ya. Ya. Sosok seperti itu yang tujuannya adalah melindungi jeronya mungkin daripada mungkin orang-orang yang, iya, serangan-serangan magic. Ya, serangan magic atau mungkin dari orang-orang yang bersifat ingin mencelakai jeronya seperti itu. Pada intinya kan seperti itu tujuannya mungkin, iya, memperlihatkan diri. Iya. Terus nglantur titiang ngrika ngalap cengkeh, malih titiang nglanturang ring Desa Adat Pakraman Kekeran ring Pura Dalem nika, nglantur titiang nyingakin bala ancangan Ida. Nggih. Bala ancangan Ida wenten celuluk poleng ngrika. Berarti di, nggih, sewilayah nika, pun. Sewilayah itu. Nggih, di panggung. Berarti sosok, nggih, nggih, ada, nggih, poleng, nggih, wenten cingakin titiang rangda berumbun. Rangda berumbun. Nggih. Nah, rangda berumbun ini coba nih, uang ini kan model. Nika berwarna-warni hitam merah putih. Hitam merah putih. Nggih, rambutnya putih. Artinya, tubuhnya, ya, tubuhnya, tubuhnya hitam merah putih. Rambutnya? Rambutnya putih. Putih. Nggih. Jadi tubuhnya itu ada merah, nggih, ada putih, nggih. Yang disebut dengan rangda berumbun. Rangda berumbun. Ancangan dari, nggih, ancangan iringan Ida Betara. Nggih. Ya, mungkin barangkali warga di sana mungkin pasti pernah ada diperlihatkan sosok-sosok seperti itu. Mungkin sekedar, apa namanya, diketahui juga, berarti beliau juga memperlihatkan diri itu tidak sembarangan, berarti tidak memilih-milih lah orang. Supaya sebagai perwakilan bahwasanya mungkin bisa diceritakan bahwasanya kawasan di sana itu memang betul-betul sangat disakralkan, seperti disucikan. Iya, disucikan area. Jadi orang-orang mungkin yang tidak tahu tempat tersebut, ya, sembarangan mungkin ya, masuk ke sana, atau mungkin tujuannya, mungkin niatnya yang tidak bagus, seperti apalah misalnya ke sana seperti itu. Jadi, Untuk mengingatkan. Iya, untuk mengingatkan warga. Di wilayah sana memang betul. Wilayah Desa Pakraman Kekeran. Iya. Jadi, ya, kita sebagai umat beragama Hindu khususnya seperti itu. Mungkin kita masuk ke tempat areal-areal yang disucikan seperti itu, sepatutnya kita harus Mohon izin. Kita awal baru masuk kita mengucapkan salam, menjadi umat dari Swastiastu, menyampaikan mohon izin masuk ke wilayah tempat tersebut dengan tujuan apa, kan. Inggih, titiang nglantur kadi asapunika pamarginipun titiang daging sane kocap panggih. Terus titiang lanjut nglanturang titiang metik cengkeh irika karena titiang dereng telas sareng Pak Komang Ata titiang irika maburuh. Indayang titiang ring sawilayah wewidangan Desa Pakraman Kekeran nika. Panggih titiang sugra pikulun, nunas lugra titiang, pang tan keneng titiang raja pinulah, tan keneng titiang kacakrabawa, ngraosang linggih pamargin Ida maraga Sang Hyang Sapu Jagat. Irika titiang cingak rambut Ida ritatkalaning ngambara nyapuhang gulem ring ambarane nika. Gulem tan kadi kan tebel-tebelipun ring langite. Mendung, ya. Nggih, ritatkala Ida mamargi ngambara langit rambut sugra pikulun sirah Ida. Tan katon kacingakin rupa, tan katon kacingakin wajahipun, ten mrasidayang titiang nyingakin ring pranggan Ida ritatkalaning mamargi. Segarane tanpa tepi, pertiwine tanpa tanggu, langite tanpa tanggu ring satinggenipun Ida ritatkalaning rambut Ida maraga embun ngambara ring langite, gading nyamplang ipun ring panyapuh rambutipun ritatkalaning mamargi nuju ke Gunung Raung. Gunung Raung. Nggih. Saking Desa Pakraman Adat Kekeran, dalem nika pamargin Ida nuju ke Gunung Raung. Gunung Raung. Nggih. Nah, itu memperlihatkan seperti itu, pada saat itu memang nyata dilihat apa melalui mimpi? Nika waktu nika titiang ampura ring semeton Ida Dane sajebaging Bali, pang ten titiang iwang antuk nyingakin, duaning titiang irika sambil titiang maburuh alat cengkeh, tetep titiang sane muasa ngamarginin ngastiti bakti, nggih, matrisandia, riantuk pamargin titiang nguncarang usan trisandia nika Gayatri Mantram. Tan lali titiang ngastiti bakti antuk nika ring semengan sampai tengai, sampai sanja titiang tetep ngastiti bakti. Nah, ritatkalaning nika titiang pinaka wujud titiang niki kapaica pamargi sinar irika kadi surya ngambara nyingakin pamargin Ida terang galang ring jagate puniki, di dinan-dinane nika, maka Ida nyinahang dadosipun rambutne nika maraga embun putih. Nggih, Nah, waktu itu, ngebekin waktu langit. Diperlihatkan itu dalam keadaan sadar apa lewat mimpi? Masih sadar. Masih sadar, Masih ya? Sadar. Pada saat mungkin sana di wilayah Nggih, itu. Masih di Pura Dalem itu, masih sadar. Masih sadar. Masih sadar titiang ngastiti bakti. Waktu digambarkan bahwasanya sosok beliau itu ada kaitannya dengan yang ada di Gunung Raung. Raung. Iya. Berarti banyak mungkin ya ada kaitannya dengan yang ada di Jawa. Sebenarnya kan Gunung Raung kan di Jawa. Gunung Raung. Tapi titiang nenten panggih mrika, titiang nenten uning genah linggih Ida pamargi mrika, wantah titiang saking jarak jauh, icina titiang, suryanina titiang nyingakin bahwa linggih pamargin Ida mrika ritatkalaning nyuciang para umatne ring sajebaging Bali, ring seluruh umat di swarga negara Indonesia, taler ring seluruh dunia puniki, titiang ngaturang suksemaning manah ping banget Indik titiang kasuryanan, kapaica titiang nyingakin pamargin Ida ritatkalaning nyuciang sarwaning dumadi nuju dina Tumpek Wayang punika. Nggih. Berarti logikanya masuk akal juga, Jero. Kenapa ini masih ada kaitannya dengan, mungkin ada yang di Gunung Raung seperti itu, atau Bali. Jadi kan dulu itu kan orang-orang suci kita itu kan perjalanannya itu kan dari Jawa. Nggih. Ya, dari Jawa. Nah, mungkin ada sejarahnya mungkin yang perjalanan orang-orang suci kita dari Jawa itu mampir atau singgah, nggih, tempat petilasan beliau lah, nggih, di sana seperti itu. Atau mungkin beliau sempat melakukan meditasi lah di sana, beristirahat lah di, nggih, sana seperti itu. Ya, nah, tempat itu masih di areal Pura Dalem, di Pura Dalem Keteran sendiri masih ada kaitannya dengan Gunung Raung yang ada di Jawa. Inggih, nglantur titiang maosang indik pamargin Ida ritatkalaning dina Tumpek Wayang punika, bahwa rahina yang disebut dengan Tumpek Wayang nika sané panggih titiang ring sekala niskala nika wantah nyuciang sarwaning dumadi, wiadin Ida maraga Sang Pinandita utawi Sang Maraga Wiku, wiadin Sang Maraga Kiai, wiadin Sang Maraga Pemangku, wiadin Sang Maraga sarwaning dumadi, sarwaning maurip sané wénten ring seluruh, ring sewengkon jagaté puniki. Ritatkalaning rahina Tumpek Wayang nika wantah Ida ngamargiang sané panugrahan panyapulegeran mresihin tetujon Ida nyuciang sarwaning dumadi, sarwaning maurip, sarwaning tumuh sané wénten ring jagaté puniki. Inggih, ngaturang suksema riantuk galah. Berarti seperti yang disampaikan Jero itu, jadi untuk menyucikan seluruh umat, begitu kan, ada mungkin ritualnya itu nyapu di pada saat Tumpek Wayang ya, Tumpek Wayang itu nyapu leger istilahnya. Nah, tujuan daripada nyapu leger itu adalah menyucikan, ya, menyucikan seluruh umatnya. Seluruh tumbuhan. Seluruh mungkin tumbuh-tumbuhan, ya. Semua makhluk hidup lah pada intinya seperti itu. Semua. Ya. Baik, semeton Bali Misteri Channel. Ini akan ada kelanjutannya lagi ini. Ya, mungkin kita akan bedah lagi, akan bincang-bincang lagi jeronya dengan Jero Kadek Su ini di part 2 ya. Kalau mungkin kita seluruhnya kita, apa namanya, kupas terkait dengan pengalaman gaibnya Jero Kadek Su ini mungkin, wah, lama sampai semalaman mungkin ini. Jadi mungkin kita bagilah videonya mungkin di part 2 seperti itu. Ya. Baik, semeton Bali Misteri Channel. Nah, tujuan daripada mungkin pembuatan video kali ini adalah kebetulan Jero Kadek Su mengalami sendiri kejadian-kejadian di luar nalar seperti itu. Jadi kami juga, tim Bali Misteri Channel, tidak menuntut kepercayaan semuanya kepada seluruh semeton seperti itu. Jadi kalau memang semeton punya keyakinan, itu alangkah baiknya, kan begitu ya, karena kita hidup di dunia ini, di bumi ini, jadi pasti erat kaitannya dengan hal-hal gaib seperti itu. Jadi tujuan kita adalah untuk meyakinkan umat seperti itu, bahwasanya kita di dunia ini begitu tidak sendirian atau tidak sesama dengan manusia saja, tetapi ada hal-hal gaib ya, di bidang, ada gaib-gaib seperti itu, yang di mana gaib-gaib itu punya, Ya, tujuan juga. Tujuan juga untuk meyakinkan umatnya untuk memuja beliau, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dan kita juga tahu kebesaran beliau, manifestasi ke, apa namanya, perwujudan beliau seperti sosok-sosok yang sudah dijelaskan oleh Jero Kadek Su sendiri seperti itu. Nah, inggih. Nah, untuk episode kali ini kita tutup saja. Bilamana mungkin dalam penyampaian atau penyajian kami dalam video ini ada kurang salah kata seperti itu, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Inggih, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.